Iyaqhubeka ke list. Spirit of automatic failure mechanism. And there's a spirit working in families even back to 10 generations of both families, leading to poverty, discouragement, failure, worthlessness, and rejection. Uma siyayazi ke lena, siyazi kakuhle ke lena apha kule continent. Then what if fragmented soul, mind, heart, body, will, emotions, feelings, appetite, personality, and character. Bakaish. Umuntu sengumuntu othe sanje ngaphakathi. As a spirit of addiction rooted in rejection, gluttony, overeating, bulimia, anorexia nervosa, binging, constant nibbling, addiction and craving of food and sweets, addiction and craving of tobacco, weed, nicotine, all kinds of allergies to nicotine. Hayi nalapha ndiyayichola igluttony. Ndiyayichola sendi round nindincoma nonke nje uba ke ndimhle. Hayi igluttony lena sisifo isidla kudla sasiculutywa ngamatye. They were stoned kwi-Old Testament kuba yenye into ekurhintyela ungakwazi uphuma kuyo leyo into yokutya gqithi. So ndiyachola phayana, ndiyayichola kulaa list igluttony, ndiphumile kuyo, ndiye ndemka kwinxofti unyaka wonke. Hayi ndiyachola, ndicelela uxolo likaYesu, andizuphinde ndiyenze. Ndandiyazi kakade uba iyinto erongo engafanelanga siyenze xa ungumntu okhonzayo. Kuyo kwi-spirit of addiction and craving, foreign bondage to drugs, weed, psilocybin, LSD, speed, THC, TPC, masculine angel dust, cocaine, crack, heroin, Valium, amphetamine, andizazi diet pills, diet pills, buried, andizazi izinto uzibize kanje, tranquilizers. Hayi andiyazi apha, ndiyayixolisela nento yoba ke ndake nda-experimenta ngewidi. Hayi umntu ezinye izinto uzenza and forget, ube uzazi uba ke you are abusing your body. So ezi zinto ezizisa back to memory, mna ndiyithatha njengento yoba funeke ndizicelele uxolo. Now that ndizikhumbula as ndifunda, I remember the instance. And spirit of addiction and craving for alcohol of all kinds. Naleyo ndake ndayibona into yokubana abantu once babe nemali, babe comfortable, utywala yinto ezawulandela, izawuba yiphathi ye-lifestyle. So nathi saqonda uba hleze imali singabi nayo, masike siziphi irayithi yokuyosela utywala, sibone uba siyabuthanda na or asibuthandi, singalindi side sibe nemali. Okanye sawufa sikrokra uba ke zange siyifumane imali kanti sasizawusela. Ndiyicelela uxolo naleyo of experimenting nge-alcohol, but ndakhawuleza ndabona uba it's not my thing. Yaqhubeka ilist. Afike kwi-spirit of lust, outbreak and curses. 10 generations of both families that came through the eyes, through the ears, through participation, through transfer or inheritance, masturbation, guilt, shame, condemnation, homosexuality, lesbianism, pornography, sex perversions of all kinds, oral sex, anal sex, sodomy, bestiality, sadism, masochism, incest, rape, fornication, adultery, sexual immorality, orgies, prostitution, harlotry, occult, sexual uncleanliness, filthy dreams, filthy conversations, filthy imaginations, sexual flashbacks, sexual fantasies, frigidity, impotence, cruelty, lasciviousness, nudity, hoity look, mincing steps, promiscuity, flirting, seduction of the eyes, wanton eyes, lust of the flesh. Ndachola nalapha. Ngoku ndingumntu osekwe ku-4B, undikhumbuza izinto ebendike ndazenza. Noba andizenzi funeke ndizicelele uxolo
kuba andithi xa uphuma emtshatweni uye ungene kwezinye relationships uqonda uba uzama ukubuyela back kwisystem, kwezaa structures. And sometimes uzawuba no casual interaction nomntu onaye ube uzazi deep down uba andisafuni utshata mna, andisafuni ukutshata, okanye ndake ndayohlalisana aqonda uba emva kwenyanga andiyifuni le nto umtshato mna, I will not do this again. Not ndisober, andizukwazi. Ndiye ndizibona uba I was never cut out for le nto yomtshato, ndingumntu osoft gqithi. So ixesha elininzi i-partner will then assume into yoba ndizawuba yidomet. Uba andizukwazi mani ibe yidomet yam ngoku, ndizawuba yidomet yam ngoku uba ndizilungele. So ezisezilisti ke ngoku uzisa izinto ekufanele ndizicele uxolo endizenzileyo, noba ndazenza zadlula kuba ndazenza ndiqonda uba ndimdala, ndinerayithi yokwenza into endiyithandayo, noko ndimdala, imithetho ayisafani nangoku ndisengumntana. Ndiqonda uba now that ndiphinda ndingena kule ndlela funeka ndizicelele uxolo ezi zinto, ndiqonda uba I was wrong for doing that. I know better xa uhamba apha uba ke zizinto ongazenzi ezi. Xa ubaleka i-fornication funeka utshate and that's it.